Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Bana takulandirani pano pachilenga CDSS monga bana akakukana apemphera kuti mubwere muzaone amakuonani mukugwira ntchito za chifundo kupereka fetereza kwa nkhalamba kuyenda m'midzi kuthandiza anthu kutenga ngongole za nyifi yakuthokozani ndi mafuta Fulani umepeke bwana tisanambe chilichonse ndapempha abusa asisembi apanomba achilenga kuti atipempherere somo kwambiri. Chipempero Ambuye Mulungu wathu mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha nthawi yabwino imene mwatipatsa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akhoza kufika malo ano. Tiyamika kuti mwayendetsa bwino lendo lonse odzafika malo ano, ndipo tikupemphani ntchito yonse imene adzayigwira kuno ikhale yotsogozedwa ndinu. Asamalireni, atetezereni, asungeni kuti zonse zimene adzachita pano zitithandiza ife kuti moyo wathu ukhale wabwino. Tapempha ndi kupempha izi zonse mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Somo kwambiri abusa pemphero lanu labwino. Pa nthawi ino bwana kuno mukafika timati kwa Senior Chief Dr. Kalolo. Koma unoko dzina lake lenileni ndi kumabuyu headquarters. Mukafa kumabuyu ndeti mwafika kulilongwe kuchimake kwa Kalolo kumalowera kuti kutsogoloko ndi wakhongoni. Lepa nthawi ino ndapemphe a senior group a senior TA Kalolo kuti akulandireni bwana zikomo kwambiri. Koyamba pelekeo ni mkwenu Vice President atiko lino la Malawi Dr. Mike Wausi komanso tupeleke sole muka ma onse amene mwenda nawo pa mdipiti umenewu komanso tupeleke sole muka ausilo mitete democracy yonse ipeleke sole muka masenior group onse magrupu onse komanso mafumu onse. Atitero bwana kuno nonga mbele anenera otsogolerawa takulandirani kuno kumabuyu ndi manja awiri. Kone kuti imva lero kuti kumene mafika kuno ndikonso kuchimake kuonera kuti tili ndi magawo ambiri amene tingatothokoza potengera zilikukoza mbiri zimene boma likutichitira. Olemekezeka muli apa ife kwathu kunoko ndifothokoza kwambiri chifukwa cha boma zilikukoza zimene zikuchita m'dziko lonse lino la Malawi. Boma luchita zilikukoza zosiyana-siyana, zilikukoza zokhudzana ndi misewu m'dziko lonse,
komanso zitukuko zokhudzana ndi madzi tsiku komanso zitukuko za magetsi. M'midzi mwathumu magetsi atifike kwambiri mbali zonse. Ife tiyeni koyamika zimene boma likuchita. Kotero kuti ife tinamakhala tukhala odalira chifukwa boma zimene zikutikira dera tuliloli. Komanso tinalengera konso mphali yokhudzana ndi nkhani yakumaphunziro. Boma latipangira mabuloko ambiri masiku athu amene tinauno kwatiyekalo. Tiyeni kuthokoza chifukwa cha ulemerero. Mapempho bwana alipo potengerabe ndi imene chaka chinochi anthu adera lino kumadzulo kwa Lilongwe takulolera sidakulole kodi kuti anthu ali apawa angogona nayo ina. Tidakokonde kukomapo mudawatitandizako kuti mbali yaikulu mamadi mage amene ali dera lino atatsakulire kuti mwina makanika ngatumakoona kukokokoa. Komanso bwana timafuna ketinene kunena kuti anyamala ali kuno komanso anthu tuli kuno tesisabe ndithu kulemba nawo ngongole jenifi. Kone kuti ena mwa iwo amene akhala atalemba kale zinthu zikungokhala zosatuluka anthu asanalandire ngongole. Kodi mpempho lathu kodi inuyo ndinu amenenso mungatithandizira za zimenezi. Anthu awa ndithu apasene zochita kuti ena ndi ena angatemba ndi mabizinesi ting'ono ukazithandizidwa makomo mwawo. Komanso potengera beso ndi boma amene likuthandizira pa mbali yokhudzana ndi zipangizo zotsika mtengo. Dera tuliloli madevo ali pambiri ndithu koma feterezayo akwera mochepera. Atakwera moyiriza anthu angatokula tereza mbere pa nthawi yake kuti angatotira kuminda kwawo. Timafuna tipemphe magawo ngati amenewo. Pomaliza dera tuliloli timafunebe kuti titapempha pana Mitete Police Unit pamene baba pana maofisa ambiri ntchito yogulira iwachulukira koma gawo la galimoto ndi imodzi yokha. Kodi kukwanirisa potengerabe ndi dziko lino limene lili kutalika kwake. Uku malire kudzala nyama ku Mozambique, uku ndekuti malire ku Zambia, mbali iyi ndekuti malire paya kwa Congo ni uku akafikirabe ndithu apolisi apana Mitete. Timafunabe kuti mwina make mtaonjezereko galimoto kuti ntchito yawo azigwira bwino zingatothandiza. Tiyamikirenso kutengerabenso ndi zitukuko zimene boma likuchita kumangira manyumba apolisi mbali zonse dziko lonse. Tiyamikire ntchito imene kuti boma likugwira ntchito yotamandika. Tiyeni kuthokoza zomwe tunena zija kuti tithandizireni dera tuliloli pa zimene tapemphazi kuti mwina anthu yawawa angathochera kusurvive. Ndimo amene bwana manja magogo. Pa nthawi ino bwana timati tizipakiza mmene yankho agogomu ndipembe Chisamba Kalolo Chisamba atabwera apa definireko nyimbo imodzi Kalolo Chisamba tisayimirire timbo lina amene ufuna guleyo Kalolo Chisamba apa ikite mwansanga nthawi.
zikomo la kumapuyu kuti abwere akulonjereni bwana. Zikomo kwambiri. Baba, ukayabodele bangono. Ifaizi di malagalaga, nzimene zabwerasi. Bwana, ineyo yambirira nufuna buri mtokozere. Bakuja vija mdani bachaku nyumba kwanu. Mpaka n'abantu akaziganizira muri kasonga hadi kabuluganu kadakweranso kuri kakaone mwene ndaonera iyi kadezikakagwa kuyamba dokota mudani basagitsangoji nakuliko dimutu ndani Pautina la udogo balalija mukajolo lija Ndibelekele mugwenu kwa inu yoko Zama joka mchiro zanu zambili Utafika mawano Wadi ega Nditoko zenso Onso mwamini mwenda nao Komanso Adrejila anu Mr. Chingale Komanso amene amadaya ntayi utona ife Mr. Nyalenda muyambire ulemu wanu chifuwa bwana ulabulabwere zinateka ndii komanso ntokoze asinyo chifu agalolo amene somwali kuzira msonkhano uno pamodzi mmasinyo gulupu wanu komanso mmafumu wanu mulandire ulemu wanu Unafuna ulinango pako pang'ono kuti mwango dziwalira koma mkube mpelani koma tidzibe mpela bwana nthawi ya mvula msewu uja wowu ati eka olwama akasumulira ku mishoni usatathala kuti tili menero lakalekale milene ninza ka 12 madzi akamabwera Kujileka mwembaba pilijibo ama jivedeza mimba peketo Galimwa veo ya boko Nika mwanadara singa tuchende kulipi Bwana kunoku ngati Friends Dr. Michael Husi Ndimene mbuyo yona Imene hii mbumba yanu Aminewa ndiwana wanu Kamine tumini mwishiwanaji kweo bana Mwana wa suguru ama ziga nja Uwangezera hapo bana Tusikiria na midede Amine hao toko ya tusikiri minei Mkamwana gamnyamada Masiku ano zintu Zufunika anyamada kuda zitamangisa Mori neyo ni madandaula uri Kalengo Nsuensi Governor Kodi maparasibu anjingao Mujanenera koko uri uko nduko Uko Mkafriga Wafuniko siranda Ime kena kumenya koko Ndekudi nizibela nzabino Bwana kuna kulijala Mamuta nene yako konzona zake Unafozi mabumbamu mulide chile kiitose Mwada nkele ine no yankula Nzogu Ufosi kuja, kutofu kuja mdafu Nukoso nina kuti Kalempanyeoni Kuna zimele zinja bwana kujakita Kuma kufoa mtendele uridi makoti jido Tumeondaka za uridi Disemba hai Mwina, anzimai, anamba geni Uwe na regile zimu Kodifu yenja roha
mwina nkutega zikakutika bonoko koma profesa inu mdani nelatu kuti kumutiko asaka kuvutitseni ineyo ndiye mwini wake chikole changongolezo komanso kuno anthu timauza tele mmwene tugwire ntchito nanyamata asikili amsungo yufu palibe vuto lina lililonse timakhalira limodzi mmaliro pachabwino timakhalira limodzi ineyo mpimbe kuti mwabwera dera la kwa Kalolo koma kusakhala omaliza dera la Kalolo lini lalikulu inu mutamuendera mminda muja ofunika mkwende na agogo kuti pamene yakadzota galimoto anuyo mzikendera galimoto yayitali pokoloka maloto uzikomakondira mnanja makosese gavana inakomeko limati uchaya umanga unani upetsa apa ndiri kosese gavana watani wapetserado ndisapike patali msundwe chisamba tabwerani apa nyimbo imodzi msundwe chisamba changu msundwe chisamba adalikira kwenda msundwe chisamba ile kwenda ndani kule wina azimayi foni na mtawo Andeni,
Nthawi ino bwana malinga mothamangira ndi nthawi tapemphe muchachulirako fese gavana kuti kuno adatsogoza Kanyamata ndi district governor koma Kanyamata kamene kakamathamanga osati masewe yepo ano ngadzutse amisheka district governor a district ino a district governor nthawi yaizikoaa maulemu koyamba titokoze ino vice president a dziko la Malawi Dr. Michael Usi pamene mulipo landirani ulemu wanu komanso tipereke ulemu kwa gogo senior chief Kalolo landirani ulemu wanu komanso abusa amene mwatipempherera landirani ulemu wanu ogwira ntchito zonse za boma mulandire ulemu wanu komanso mapaderadera a headmaster apano pachileka CDSS landirani ulemu wanu komanso makolo anga azimayi ndi azibambo landirani ulemu wanu. Bwana ine ndikuyamika ndikuthokoza chifukwa mwabwera kuno kwathu ku Namitete district. Bwana anthu aku Namitete district pamene mukuwaonawa anthu amene mukuwaonawa ndi amene tikugwira nawo ntchito kuno ku Namitete district. Anthu ali apawa bwana adakabula kokonera vosi moti apailiva alinako akungolipira tetete kulipora nakumaseni bwana zoyankhula nzambiri umasonkhano ndi wanu koma mafuna nkambeze munthu chimodzi amati ndachikhawulitsa adongola fulu kunjala ndachikhawulitsa adongola fulu kunjala magulu akweli ndiyena usake sikachula dzina amwananga liniyo mwana akukhawulitsani osadzozera kudai mulibisa bodi yochiuka moti anthu akulola Namitete district bwana ali pambuyo pano bwana zambiri zakambidwa koma timafuna sotipembe chinthu chimodzi akalapakala kusipesi gavana aja khani ya eliflo taona nimene kuchitika bwana kulikumbukire kuno ku Namitete district. Chinaso bwana zimefuna tidogo chileka ili chetu ya ikulu kwambiri koma zinthu zambiri zimalikuta pambuno bwana lapembe chinthu chimodzi pachileka pakalidi yako msiko wa makondo ngalimire kulili kwa nsumbi kuna Namitete komanso kulanilanji bwana pachileka apa palibe msiko wa makondo ndipo bwana ndikuti yako msiko kuli hulu azimaya tu akozi matandizika kumbali cha business yakabidwa kale ichayo bwana zadidi zakabidwa madola ya Namitete ni nao lero nditiwa mayango watu kuno Namitete district kuweza bagi akulipido alindiyo kinalo kujungulo kibwana hiyo kulipangiza chikuwene kukulitwa kibakosto mu nyumbapo akakumwera osera siyana titogoze anyirenda komasa chingale anabwera kunyumba kufurukozera bwana koma kuona ali kuchitsa misonkhano siyana anthu mulwapa tatereza unoso kalamba basi nyo chipira lolo zilipo kazile kamitereza wewe kumina koyanza lai yapempiri yakagezana kuno kwa bongo siye chipira lolo tibone ni masuka kwera wamuka bere katereza bwana utabero kukulingala idani go izomba Msonkhano siwanga ndimalize bwana pajiwa bwana amanena kuti timbelane pajiwa palimao chotera kutali nyana adadzipaika ifeyo kuno chiro bwana tikuyigwira tikaenda madera apo tukumarumizira chingala nyirenda kuti zituzizitamaziziona mitunda nyeitali mungakamba kale akusipese gavana tunapomba kumaendelo mtatithandiza bwana kaya mtalifani kaya mtajahijedi kinala likoseko kuti zaapingela zabene wawa bwana kuti ziteziko kumasiba kupawamenewa ndikuziuhulu malomake ziko matambiri manja mabisi gavana Nyamata omenya funzedi zigomo
pa nthawi ino ndikufuna azimayi wonse motsogozedwa na amayi Chawinga, mzimayi wamkulu, kuti iwo mukayimba ayankhula iwowo atidzutsira bwana. Zikomo kwambiri, bwerani amayi. Azimayi tonse azimayi.
zikomo uchaya kumene kwa azimayi zikomo kwambiri ndawatsira amayi mtolo. Uremu wako kwa nditonse ilipano ifeyo abaisi ati nditokondwa kwambiri koti mwakwera kuno azimayi kuvira konseku pepani abaisi president mulikugenu kuyamba titumbuka ndiletumbuka ndeelijewa ndisisakaliza mulikugile mulikongere nani itu mulikongere chopeane itewa apa kalipata kuno umayoera vanhu akujala yatuzanadi mako mujena kalikofeya nitengera pomwai makhaa kuna mteto koma vice president mene nafikira kuna mtete uku maziko kuta kwambiri azimaya kuvutika mazi ena mangokhala opanda mazi zisime anthu angokumba zisime zimene akumapo mazi oyipa ndi amene akumwa mijiko apo kulibe mijiko yambiri ayi letu kupemphani ndithu kuti chonde kuna mitete mwakumbuke mazi anthu akusilira mipopi kulibe zambiri zoti ndiyankhule palibe anzanga yankhula kale mene ndanenera kuti ndilakuzatire tumbuka zikomo. Ausu oye! Ausu oye! Ausu oye! Ausu oye! Panthawi ino bwana amayi wangu iwala ndona kuti ali ndi chisangalalo kwambiri. Timanena kuti pachichewa pali mawu ndisiya mawu amodzi kuno kwa Kalolo amati yanjadonga simphupa ikaphupa zikateri mati yali machani yali mkumbono nditi zinthu zosokonekera mumasulira tiyeni kuno anthu wa Kalolo tisamaphonye tikaona zinthu yanjadonga simphupa zikomo kwambiri ndimo amene wa bwana ayankhuleni anthu. Zikomo kwambiri ndathokoza choyamba ndipereke ulemu kwa agogo ndiponso ndikuyamikeni chifukwa chotilandira. Ndiperekenso ulemu kwa amene atipempherera mpingo. Mulungu akudaliseni. Ndikudziwa kuti pabwera akuluakulu ambiri pano, mafumu nonse amene muli pano mumve kuti kuchokera pansi pa mtima ndikuthokoza chifukwa chobwera kuno. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Pali amayi, abambo, aliyense payekha mumve kuti ndikuthokoza kwambiri chifukwa choti mwasiya ntchito zanu zofunika kubwera kunoko. Ambuye akudaliseni. Anyamata amulalo ndakuthokozani. Ambuye akudaliseni. Pali nkhani zingapo zimene ndifuna kuti ndilankhule pano, ndiye ndikupemphani mumvesese nkhani imodzi. Chifukwa chani ndalankhula mawu amenewo
tanthauzo lake ndi chani. Ndisanalankhule, anyamata wa nyimbo iyi ndinayimvera pa audio atatitumizira anthu ena kuti apenga nyimbo iyi chifukwa cha iweyo. Ndiye ndimafuna nyimbo iyi tiyathandize tiyimbe tonse chifukwa ndiyikapo mawu. Nyimbo imene mwayimbayo ndikufuna kuti muyivumbulusenso kuti 2025 auna malaulo. Muyimbe mwabwino chifukwa azinayinji amene amakhala ndi mawu achetemya, inu musayimbe mwakukuluma, muyimbe mwabwino kuti ayiyake mwina. Sikatana mayi akusa ndinu dalila ngayi tapase ni microphone azimayi ayiyambise inu musikalipo azimayi ayiyambise. Kaya bisa nak mai, kaya bisa. Siapa sengaja mai wa microphone wa ayam bisa. Sote yake. Ziko mwambi ni mafuna vinene mau awa amene akudziwa pasipantima yeka, akudziwa pasipantima yeka kuti 2025 azalephera koma alikulankhula 2025 boma. Ndikuti iye akudziwa ndi mkazi ake kunyumba kwakepo kuti ine ndikayima koma ndikalephera koma akabwera magulu 2025 boma. Amene wowo 2025 akaona chani? Malaulo. Mamuna wako akakhala osamenya ndikati ndimenya anthu mamuuza kuti pita konko kuti adadi mumenyedwa. Inuyo mumenyedwa kuti bwino muzipase ulemu mungokhala panopo. 2025 anthu malayi muno azazidalisa kapena azazitemberera. Two things. Malayi muno anthu azazitemberera kapena azazidalisa. Ndikunena mawu awa chifukwa chonena kuti mwalankhula zambiri zokhudzana ndi mavuto athu. Anthu ena andale, asogoleri ena andale akamakuonani amaona mavoti saona anthu. Akamaona anthu chonchi saona anthu, chimene amaona ndi voti. Chifukwa chake muona kuti mafumu akudandaula, anthu akudandaula kuti kunja kuno kuli njala. Mupeza omwe ofa asogoleri azipaniwo wayang'ana nkhope andalama zawo, amagalimoto awo akudya bwino, akubwera pa inu nthawi ya njala ngati ino. Bomali sili kupasani chakudya, bomali kunja kuno kuli njala. Ndiye musizifunsa kuti nanga iwe uli ndi njala iwe? Iweyo uli ndi njala? Nanga iweyo paweka monga munthu wagulira matumba achimangano angati iweyo? Nthawi
nthawi ino siyokamba ndale, nthawi ino ndiyofunsa funso kodi mwadya. Nthawi ino anyamata atakhandika icheche, nthawi ino siyomati ineyo ndisapangana kuti ineyo sungamfusire chibwenzi mkazi ali ndi njala aliye kale. Ndiyeno tikudaba kunena kuti atsogoleri ambiri akuyenda musatipotere tikutenga boma mukuuza anthu anjala, mukuuza anthu anjala. 2025 azaona malaulo uzisonyeza chikondi. In fact Mulungu anamulenga aliyense wa inu ndi ineyo kuti tikhale daliso kwa unyandizacho. Tsopano iwe munthu uli ndi njala, akubwera munthu akuti afuna zakhale president, akubwera munthu afuna zakhale munthu audindo, iyeyo akulephera kugula ndi bagi imodzi kukapereka kwa anthu 125 boma chifukwa akukuona ninuyo ngati mavoti. Voti simadya atu, voti simadya kodi simadya. Akanadziwa kuti inu ndinu anthu si voti, bwezi akumakamba nkhani ya njala tipanga bwanji kuti anthu awa akhale ndi chakudya. Yanena kuti 2025 muzatemberera dziko lino kapena kulidalisa. Kususa sikumavuta chifukwa umangolankhula. Munthu azizifunsa funso, kodi uyu ali ndi bala ili lachokera kuti kosongema kulankhula koma ndi bala lalikulu koma ana kukhapayo iyo kufunsa bala ali chinachitika tichawo. Dziko muno muli mavuto ambiri. A president Chakwera sakukana, ine sindikukana, nduna sizikukana. Ndikupasani chisanzo, muli nyumba ndi amuna ndiye mabwera wakuba banja mukumuza amunanga mabwera tu munthu wakuba banja mamunaona kuti kumakuba ufuta banja kumakuba wakuba kuongea atuka uya wakuba vino mazigira kuti ndiye kabla ndike akubona inu mundamba kodi wakuba wabwerayo toneneka Maganfanseru? Ema una wina. Wabwera wakuba banja. Wakuba banja. Tungo. Mbeni. Afu. Wakubaja. Asawa. Akamabwera nyumba muda. Sumuramira ni haki. Sumupesa. Chimene ndifuna kulankhula ndona kuti voti imabwera kotsogoza inu imandikonda kodi yangu. Voti sibwera pomong'amba kukamwa aliyesa pakung'amba kukamwa. Tikamati msongoleri ntchito yake siina. Msongoleri ntchito yake ndikuchepesa mavuto, kuchepesa mavuto anthu. Ndiye msongoleri amene ine mmene ndikuyendayenda midzimu ndikumachita zimene ndikuchita. Ndinauza president nali kwati nthawi ikakhale ya atsogoleri athu Madam Joyce Banda mankhwala anavuta muno ndili kwatira nayitalisa mankhwala 6.4 billion ndi mabedi omwe ndikupereka sinali tiwandale ndimafuna kukandifotera ayi anthu wandi akwathu. Bali mnyamata wina amati ng'ondiza mkena nyeti alikuja nthawi ya COVID siwandale iyeyo anathandiza anthu kumalawi kunoko amafuna avoteredwe. Pali nthawi yokamba za mavoti, pali nthawi yochita kufuna kuthesa chandikodi mavuto. Bwana nditauza bwana Chakwera anena kuti chimene ungathe kuchita chilichonse chofuna kuthandiza bomali kuti mavuto tiachepese banga.
ndimatuluka mu ofesi mwawo ndinawuza kuti ndikuthekera pena ndi pena ndithandize anthu ananena kuti chilichonse chabwino chimene ungathe kuchichita kuthandiza anthu utani kodi panga. Akanakhala wina akananena kuti iwe vice president uzidagawa izi undibera shayi. Akanakhala wina kuti kunja kuno alipo anthu akusauka amazuka usiku nyumba kukhala phe kumangomba mnanja kulephera kugona chifukwa cha njala. Musaombere m'manja atsogoleri amene afuna kukhala pampando. Muli ndi njala muziwauza tikuziwa ndiye zoni ife tili njala tikuziwa sikuti iwe undiuza kuti ndi njala ndiye. Malawi wafika nthawi yonena kuti zonyengererana zopusa ayi. Ntchito ndiyoyang'anira anthu. Akanapanga kundilola achakwera kuti panga chilichonse chimene ukufuna chothandiza anthu. Sibwezi ndikutuluka ndimafedereza ndi sibwezi ndikumapepa zithandizo kwa zinzanga amene amandikonda ndikumapereka ayi. Ndikupasani chitsanzo ndabwera panopa apresident kusoni ndili kuti ndili kunoko ndinanena kuti mwachitsanzo ndipo simazoni muchuluka chonchi chifukwa mwadziwazana lomwe ndili kubwera chifukwa ndavomerezana kuti anthu ukufuna nungu kuti ndipita Friday masana ndinayimisa azigogo awa amapinga ababa azigogo ngeni mati azigogo angawa akutivinira ineyo state vice president pamene mwina ndakuta iwo wali ndi njala akuvinira ineyo. Zimenezo ndi zimene ine ndi achakwera tikamakambirana tikanena kuti nthawi iwatipasa mulungu iyiyi tigwire ntchito bwino mwa ineyo ndimati tsiku limene ndikulowa m'manda mzimu wanga sipanda ndakule kuti komatu vice president sunachite bwino ndi anthu ayi. Ndikufuna ndikamakalowa nzanga kuti ndinali pa dziko lapansi ntchito nandipasa mulungu ndinayigwira ndikagone. Agogo ali apawa ndakuwerengani mulipo 8 azigogo amavina apapa aliyense wa inu mmene ndabwera asilikali akupasani nonse matumba awiri afedereza komanso chimanga oti mukazale tikhalepe nkhani zina zimene mwakamba zoti kunonso federeza kuno makuti chitukuko kusamala mizani sizi makhala kuti masokano ngati pano chilichonse ndikulankhula iyayi. Inu mayi amene mukusogolera kunoko nyamata akusogolera kunoko ndi amfumu amene wowo mugwizana ndi akuchingale mubwera ndinabwera anthu kumene kuja kunakambidwa isi mayankho ache ndiakuja chifukwa nonse simuchokera muzu mmodzi. Mata kulandira ndalama ngati panopo kuyika ndalama yapasandalama zambiri bwana omwewo kuti ndiye mutekeka ndalama kantu kumugawani kumbe kapita kuti 1000 kuna ka 2000 or 3000 leo ziyamba kuta kunyumba kuyamba kuti kunya mutani yachepa tofunika anthu apasule kuthekera
azipanga mabizinesi, azidya zawo asakazi kulanga. Chimene napanga apa pasapendereza azigogowa. Sikuti wena koma ausikira bwino ndilayi. Wabwino ndi Mulungu wakumwamba. Achakwera ine Mulungu amangondikakamiza ufune usafune. Kanga chakuti. So wabwino ndani kodi ndi Mulungu wakumwamba. Njala ili lero hii. Munati kufunse mavuto onse ali malayi muno. Muzifunse funso. Ni vuto liti limene lilanyuwani. Ni vuto liti limene akwera chifukwa cha boma ilili. Muona kuti mavuto onse akhala akupindika kuchokera kale. Njala yayamba chaka chino. Ndiye ndikuze mechi kuchitika. Umatha kusankha kuti vuto ilili ndingolipanga pamwamba pya anthu andiombere m'manja andipase voti liduse. Ndiye pali maganizo ena ngati akamuzubanda. Zina Fabakili anachita, zina Mutharika anachita, zina Joseph anachita. Boma hili ifeyo tifuna kuchita kwambiri kunena kuti ana anathu asayamike kuti anapanga izi ndani. Maboma ambiri zimene amachita monga misewu, amapanga misewu yothamanga kungopaka katala pya ili kuombera m'manja bana machipakira kala masiku awiri atatu mwamba kukumbika tala wina wapita kuti matumba mwawo. Pakali panopo ndi mauza a president kumpoto kuti kodi inu ndimakuziwa ni si inu engineer zoti mutaalamu amayika mu cement munazibira kuti lero mupita mkaona misewu ikupangidwa, misewu yotindika mukuyikidwa cement kuti anawo asabangiso misewu imene kawiri. Vuto kafuna kulithese kamodzi komanso limatenga nthawi kuti likangoli kuti lithe. Ndiyena kukabwera maona kuti taona inu munapanga chani chikobwera panga awasakana panga zimene zizi. Mavuto amene ali mziko muno sikuti anthu asamadandaule, sikuti anthu asamazuzule, anthu azizuzula, koma ndikufuna mudziwe izi. Boma ilili mavuto enawa kuti tinapeza zoopsa zili ngati munthu tinapanga chipatala. Mutenga munthu pita naye ku theater mwamusekula kuganiza kuti muli chotupa chimodzi, mwagwirizana titenga operation 1 hour ichonse chotupa chimodzi, mwasekula kuyang'ana nkati muja mukupeza zotupa zilimo 4. Munganene kuti poti tinanena kuti tifuna tichonse chotupa chimodzi izi tachita kuzipeza zinazi tiye timusiyeni timotisa chotupa chimodzi. Ata kufukusani kuti mbale wanu anizotupa 4 adokukambatiaza chimo chimodzi apeza zotupa 3 zina. Ndiye kufuna kuti atenge 1 hour akotosa chimodzicho kapena atenge maola 4 achose zonsezo musakachani achose zonse. Ifeyo sitikufuna kungosangalasa za nthawi, tikufuna tichose zonse. Ena hii pakati panopa mu September nthawi yatha wakuuza luziko likuta kuzepeta panda choka ife kuti chiweruzo osati pa 25 kapena mu September iyayi. Komanso ng'ombe ndipase ni mwambi uwu anthu ena akamati tupanga za chilima tikakwayang'ana achilima amene akwaziwa ndi amene anayenda nawo. Mukunimva? Amene akumuziwa chilima ndi amene anangoti chilima amakubwebweta ngati oyi
nkhani ya mabega farm isana kuze mama nkhani ya mabega farm ikanachitika zaka za mbuyomu njala itatha njala itachepa dakali pano mabega farm akuchitika ana anu kusogoloku njala singakhale vuto chifukwa kuzakhala wino wa njira simadikira mvula yakumwamba dakali pano kuti kuno kukhale njala aliyese maliona boma limeneli amati paona mulungu sanalipase mvula amatero vuto la munthu pa dziko lapansi chilichonse amachiyang'ana ndi maso andale chilichonse maso andale bali zina amayi ndi abambo ndikuwuzeni mdziko lino la Malawi zina ukamafuna kuti uzimvesese ukazitenga ndi maso ndi maganizo andale siuzimvesesa uzokotukwana umulapira mulungu bali zina zikuchitika chifukwa mulungu anati izi zizatangoli zizachitika. Munthu amakhala ndi mtima nthawi zonse ofuna kusinjirira ofuna nkhani ikhale chimene alibe. Hava munda wa Edeni anamuwuza kuti zonse munda monsemu uzidya anati chani zonse asiyani kodi koma munda umodzi sanani kapena mtengo umodzi sanani mtengo umodzi sanani mitengo yonse asiyani kuti mitengo yonse uzidya mino kafunini koma umodzi usanani njoka itabwera satana njoka nkhani tusinali pa mitengo yonse yaudibwa nani la bwana badamu mtengo umodzi sanani osadibwa hava moja ndio kuti ungalikutana ni wacha ndipo basi nisiye mitengo yonse yoni nizidi atimane mtengo umodzi ili anapodoka mulandu nkhani imene napasa mulungu mitengo ngati yonse ija ana nani kodi kakali panopo nisewi kukonzedwayo magesa kupangidwawa chilichonse chabwino chikuchitikwa lero munaona osusa kapena olemba enawa sindi kunena ma mainstream media koma social media enawa amalemba kuti misewu yobeba amatero si msewu umene ungamba kugumuka mpaka lakhani wakakugumuka kuona ngati misewu uli msewu sunalebe bwanji muzichenjera 2025 muzatemberera dziko ili kapena muzalira misewu. Ng'ombe ya bere sama ipitisa kuchane mwambeni ndumene uo. Ng'ombe ya bere sama ipitisa kuti kuchane. Ng'ombe ni bere umaitika ndika pedwe. Muikambirane kuti mtonza nyani. Dziko lomali lingati ng'ombe ya bere. Mtati mumulisichukuko. Muipitisa kuchane. Ndale. Imanisi ndapanga dawa kuti ndibwere kunoko muli ma uniform mafuna anthu ena adziwe kuti support ya ine si uniform mandi anthu support imene ili ndine si uniform koma mtima wanga ni mtima wa anthu basi pokavota inu mukabala uniform ozavota mukabala uniform nenu mukabala kuti uniform yathu yo kwani pa uniform iyi kope yo ya ndani kope ya moyo ya mwena hoyo kapena ya kasongo kope ya kasongo hiyo ya ndani kapena ndibona wewe bali mbona wewe hapo sabi mena tasa kuiba ala akaikapo kopi ya mbona wewe kapena ya kasongo koma bali ndani hapo bali chilima ndikunena hivi fume na kuti tauzika kama kala pe akamana ngadiombe pera mai pausiyo kikana mai pausiyo imakwa pe kuti akuna katika bwana jana mai pausiyo ndi maauza kuna kuti uniform opanda uniform ine ndikatitia mtinga uku tipita kuti
Yatufuna sese. Sikomo. Ikuti kikati msogoleri tu si udindo. Msogoleri si udindo. Msogoleri ndi anthu akamakusatira. Ine ndikati kuti abale ndi alongo ukutieni mupita kuti ndikati alongo anga ati mwene anga abamu mafumu tieni turupe tipita uku tipita kuti ndikati ndaimba panopo ndifuna kumenya zipangira mukhandi ndani nthawi ikubwera ndikuwuzani kwathu tindi kanyamakena kake kapimati chani kunoko tofumati dengenenge pafundi kuti deka pakuti dengenenge pafundi kuti mbakaziwa yeti makaimba uyu nengenenge uyu mkati wanenge uyu mkala pakati uyu soja arendo uyu piti boichio ineyo tolinga changa bakali pano sizomaganiza kuti kwani ineyo pamuseptemba lamu zakhala chani ayi ine ndimangoti kuyambira lero kukafika nthawi imene mulungu akutilekeza pano ipangira chani abale anga basi koma awo amene afuna kuti aziyambana ndi ine angosiya chifukwa sanditha nthawi ino ndiyokamba za mavuto ake nthawi ino ndiyofuna kuti anasukulu apite ku sukulu business anthu alandire ma business sindi kuti mboma mulibe anthu achabechabe iya paliponse pamakhala anthu olakwika olo mimba yako yomwe ndimanena mimba yako matumbo ako amakupweteka nthawi zina ndiyo kati mboma anthu ena kwawo uzuzu wakwawo kwena uchito amakhala ena ochita zinthu zotukwatisa president ali mboma mongo zimakhalapo zinthu zina akuluakulu amatumiza tiyeni zipite akuluakulu achipani apa amangozidi akusokoneza ndifuna ndikuuze ngawiri ng'ombe ya bere sayipisa kubucha aliyense wa inu mungati ngapiro ndikugonera muzizuza kuti ine ndi mulungu wanga siko likupita kuti kodi zimene kuna zikulakwika ndifunse ngachisanzo timanga kuti kunali forex yambiri muyo forex yambiri kulibe forex zona tiyesese ifenso forex imene koma katiuzani abale ndi alongo osatisomokonzana forex imakwera kumati kuli forex yambiri kunomo imakwera bwanji imachokera kuti talongosolani chiziwe basi nafenso mwina tione njira zanu zimene ifa bomali njira tonse ngati tikulowa pansi tilowa chani kwani zonse kamuzu banda lero tikumuyambika kwambiri pasambiri zimene nachita sizimathama ngati zitukuko zake koma lero zilipo mayanga ineyo anapita ambiri ena anusukuna azima yanu anapita lero kumanjoya kupano kauna nisika na ukongola kauna ninyamata ukongola mnati mumfuse ululu umene unamva mayi wako kuti okhale ndi moyo ungaulongosole alipangalongosole alipangalongosole ululu umene mayi amamva pombereka mwana wake mwana akule akongole atani angalongosole imozimozi ana amene akubwera kusogolo sazadziwa ululu umene ili ndife tikumva lero kuti dziko lawo lizakalita lokongola ambiri akuthamangira kuti dziko iyachipangisa iyayi ndikumakuza ndizina kuti mumvesese sungadye phala lonse munthalo mupoto ndikuti uphikeso sima uyiteka kuti usankhe sima kanajani kodi ndiye ndifuna mafumu ndikusimikizireni zonse zimene mwalakulazo mwalakula kuboma lanu ndipo
mukamagona mudziwa kuna kuti achakwera nkhanyo aimba. Ineyo ndaimba. Lero muli ndi njala. Simungadikire wina wanja azabwera kusogolo azakufika chakudya. Njala imadikirana. Njala ili ndi ikakale mimba kadikira kuti mwene. Keti kale kidikira president akwera kusogolo azakufika kudya. Njala ikamane kwanezo. Muntu lero kudwala. Unganabisipira kuchipatala kulikira president yena azabwere. Zikateka. Boma loki litese mavuto. Boma ndiliti. Boma loki litese mavuto hali ndiliti. Kita linazimene zoenda pia kukula bwanji. Pendeza ndikupeleka baba. Ni boma lakuja. Tukuna kuti siku la lero tithandizane wina ndizachi. Lero ndine vice president timabweza bwereza. Magani watu kuliperekeza ndi apolisi oseo. Hivi la mtawi sindikawa vice president. Nizatwa mkwamba ndiye atwaza mfuso muli bapandoti mwaona siku mapanga bisi zimenezo ndi bangi letu amati munthu wanzeru azikhala ndi manyazi wasanafika. Ndiye ndikupemphani nonse azakuno musasokonekere ndi mawu olankhulidwa. Boma ili tili serious. Zovuta zimene zikuchitikazi tili pa dziko lapansi. Bali zina nditu simukathe kuzilongosola. Mvula kusowa ana mondo akubwerawa ndi ndale zimenezo. Bible ndale pakuti mapeto a nthawi zachitika izi nawo pambidiko azilongosola zizakhala bwanji mapeto a nthawi tikapanda kusamala uzapeza kuti masokano boma limeneli ukatototwe mulungu akubwera yo. Kamu kunibagani? Ndikuti tonse andale amipingo tikama kuti tonse ndale so ndale. Mulungu akatipeza tilipo. Kumaboma limeneli. Simuna werenge mawu. Uzangova ukoko. Ichanda je Afrika tamu. Ndikukufunirani zabuno zonse. Mene nabwera pano pa. Ndaona magule. Ine magule akavinibwa. Nibafuna magule atwazimianda kuti magule amene wawa apitirire. Maremu Lucius Banda akaita ndokayimba amalipidwa kuno bwino. Akabwera Skefa amalipidwa kuno bwino. Tabwera Black Missionaries amalipidwa kuno bwino. Ovina wanso ine ndikakhala azilipidwa kuno bwino. Kati kule wakulu wavina apasidwe kuno bwino chifukwa na Yesu akupeleka ntchito yake. Zikatero muzaona mawa nikucha atofuna kufika makulewo ndi anyamata omwe amazoni mulipindu umumu. Omaliza mafuto wanu onda amba sangasa subimosi bangono kali nyime yali bangono tizawinage mulero maiziwa ya mwiyaka ndikati bangono tizawinage mulero lamba naiti timazira mbademachi bangono tizawinage mulero bangono tizawinage mulero Tufuna aliyese ayimbe majamwamba tukusazina. Bangono tizawinage mulero. Bangono tizawinage mulero. Bangono tizawinage mulero. Agogo mafumu onse ya tunonse ndabwera kuno achagwera kuno boma labwera kuno mavuto anu malemba mati alebeni mapeza mchigale
pane tsiku lobwera kwene kuchako anthu awa aone kuti omwe ndinatani kodi ndinabwera omwe kusanje kuchitipa kumangochi pena pali ponse boma lao nditi kaya mulomwe abere kunomo mulomwe kunoko kwao ndikuti angoni abere kwao ndikuti atumbuka abere kwao ndikuti ayawa abere kwao ndikuti musalole andale ena osaganiza bwino kukuza kutenganisi kwanje mukhape athu kutenganisi kwanje mukhabakise athu sizimanga mtundu ani ndikuthokoza kwambiri kuti anyamata amene amandikonda my supporters akusundwe ali pano anyamata amajaolemera koma ali pamtendere tisunge mtendere. Mulungu wakumwamba aliyense wa inu amudalise, aliyense wa inu amuyang'anire. 2025 dziko lino tizalidalise osalitemberera chifukwa cha anthu ong'amba kukamba. Ambuye akudaliseni dziko kwambiri. Zikomo kumenya kuondo kumaliza kwa mtsogoleri wathu kuti yankhula azimayi azibambo teni amene atsogoleri oyankhula zinthu zomanga pachichewa pali mawu amati munthu okhala nyumba yomata mukalo asikidzi saphera ndi mpini tomagona pabwawo. I'm not sure.
of your next political move, what is your direction come 2025? You have repeatedly said, come 2025, whatever decision they will make, will either make or break, bless or curse this nation. Let's first of all talk about your political career, and then next we can talk about what you meant by those sentiments. Well, first of all, my political career or objective is to help the president of the government in addressing the issues, the problems that Malawians are grappling with, like hunger, insufficiency in the supply of fertilizers, food shortages. That is my main objective. If it's the political realm, let it be. But if you talk about politics in 1,000%, it's service to mankind. That's what I'm focused on at this point in time. What actually would you like to see from the opposition as far as addressing the challenges that people on the ground? I may not be qualified to advise political leaders, but I'm qualified to talk to Malawians in general as colleagues who say, let us focus on issues that are biting our nation than trying to focus on issues that appear to be pleasant to us, or trying to invest much more in what is contained as our aspirations. Let's put people first. Let them be the driving seat. Let them see that we're interested in solving their problems than in trying to elevate ourselves. So that is the general piece of advice I can give to Malawians. Not necessarily the opposition. I wouldn't want to just talk with the opposition. The opposition are part of Malawians, so I'm talking to Malawians in general. In simpler terms, Vivi, what is your goal when it comes to 2025? Are you going to be on the ballot? Are you going to continue supporting the president? What is your next move? My next move is to be relevant in as far as addressing issues that Malawians are grappling with. That is my goal. And let me also mention that I'm doing absolutely nothing at this point in time in trying to persuade, in trying to make the president look at me as a possible candidate for running mate. My job is to do my job. My job is to do what I'm supposed to do as vice president today. What happens later is in the hands of God. Kodi masomphenya anu ndotani kumbali ya tsogolo lanu la ndale 2025 mukuyimira kapena mukupitiriza kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino? Kodi okutsatirani adziti inu mukutani? Onditsatira aziti ineyo monga vice president wa Malawi lero ndikuthandiza president, kuthandiza boma kuti mavuto amene amalawi akuvutika nawo tiyachepese. Ndiye chimene ndikuchita ine makani. Ndiye mukafunsa kuti muzayima, ineyo maganizo wanga zochitika zanga sindikupanga kena kaliponse kuti a president andione kuti akanditenge ndikhale running mate. Ine chimene ndikuyang'ana choti mulungu wandipasa nthawi iyi kuti ndikhale vice president ndiyapangire chani ya Malawi. Zakutsogoloko mulungu aziwa. Ajala anakufunsani kuti kodi zomwe atsogoleri otsutsa boma akuchita nzoti nchiyani tsopano? Adzingodandaula kapena adzingonena kuti anthu ali njala kunjaku akuyenera kuti achite chani? Sindifuna kulankhula za osusa boma, ndikulankhula ndi amalawi onse mdziko muno, fa osusa onse ndi abale athu ali mdziko muno, kuti tiyang'ane zimene anthu akuvutika nazo tiyathandize. Tisamasogose kulankhula zimene ife tikufuna muzandivotere muzakampandwa kuti pomwe anthu amene tikuwafunawo lero akuvutika zoti voti chani mtumwa womwe sizikugwira chimene akufuna kumva ndadya ndidya mawa zimenezo ndiye nkhani ya lero zoti kusogoloka chani tiziyang'ana nthawi yolankhula ziti zimenezo nthawi yolankhula ziti pakali pano nkhani yayikulu Malawi ali ndi njala timuthandiza bwanji. Vivi, Your Excellency, sir, thank you so much for your time.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.